Hola, ¿cómo están? El día de hoy les quiero platicar un poco sobre los soplos cardíacos. El soplo cardíaco es una manifestación física del movimiento de la sangre en el corazón. Habitualmente habrán escuchado que algún médico les hace el diagnóstico de un soplo a través de un estetoscopio como este. El soplo cardíaco no significa que tengas una enfermedad grave, sin embargo también las enfermedades graves pueden no generar un soplo cardíaco. Lo ideal es que un especialista se encargue de este síntoma.